Wel, dyma ni Pencampwriaeth, yr adran ec, a mae e'n dipyn o eiliad i'r un sydd wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma, sef Huw Reid, ac i ni wedi cael ein llyged arno fe, ac a'r teulu yma yn gefen iddo fe hefyd. Mae nhw gyd yma on mas, chwarae teg, nhw yn gefnogol iawn, 4 cenhedlaeth o'r teulu wedi dod i gefnogi, ac yn beirniad nhw eu hunain, so dwi'n siŵr fydden nhw yn beirniadu Huw hefyd. Mae gyd yn rhan o'r broses. Felly gyda hwn, achos mi oedd na 4 dosbarth, gelle bod na uchafswm o 8 yn y cylch gyda'r cynta a'r ail o bob dosbarth yn dod mewn, ond dim ond y cynta o bob dosbarth sydd wedi dod nôl. Ie, a dewis y cystadleuwyr ydy hynny, dyn nhw'n meddwl falle fydden nhw yn gallu cipio'r gil-wobr falle pwy a wyr. Ond mae'r gyntaf wedi bod, mae'r ebolis Labels Lady Penelope, enillodd y dosbarth i ebolesi. Dyma'r enillydd y dosbarth i'r ebolion, Brampton Ray Royal. I lawr o Swydd Efrog i gystadlu. A Huw wedi bod wrth i fodd. Yndi, mae Huw wedi bod wrth i bodd. Enillydd y dosbarth i'r ebolion blwydd, y Windmill Twm, y merchnogaeth Martin Grist o Glynebwy. Felly 4 wedi dod nôl. Os na un wedi denu dy lygad i? Wel, mae 4 safonol iawn yma. Dwi'n meddwl fydd un anodd iawn, dwi'n meddwl, trio dyfalu be mae Huw yn mynd i wneud. Mae'r ebolion yn arbennig, yr ebolis a'r ebol. Ond mae Huw wedi bod yn edrych yn manwl ar y rhai blwyddi hefyd. Mae'n anodd dweud, Helen. Ti wedi bod yn hapus gyda'r safon? Do, mae'r safon wedi bod yn dda, dwi'n meddwl. Mae yna dipyn o waith i paratoi nhw ar gyfer y ffair, a dwi'n meddwl bod y rhaid sydd wedi dod yn ei blaen i gystadlu yn enghraifft dda iawn o'r bryd a'r teip, ac yn adlewyrchu'r teip sy'n cael ei magu yn Brydfa Tingwnd yn anebo wrth gwrs. A mae rhaid bod hwnna'n codi dy galon di fel rhywun sy'n magu'r adran ec gytre? Yndi, wrth y modd, i fi yn y ffair, bod fi bach yn bias falle, ond y bore prawn dim awr yw'r ffefryn gyda i, achos bod y cobiau ar adran ec yn gystadlu. Ond yndi, mae'n codi calon, a mae'n braf cael gweld bod dyma falle fydd y cystadleuaeth y blwyddyn nesaf yn y sioe ha i gyd, ysfo? Wrth gwrs, unwaith eto sy'n cael cyfle i edrych i'r dyfodol. Huw Reid wedi deulu i lawr penna yn cael rhyw fath o sgwrs fach. Sgwn i beth yw'r trafodaethau? Munud ola gyda Pencampwriaeth, mae angen neud yn siŵr bod pob un manylun. Wel, Huw yn gweithio ei waith o ddydd i ddydd, ydy gweithio i Winstay, fel cynrychiolydd yn mynd rownd y ffermydd ac yn gwerthu cynnyrch. Ac wrth gwrs, maen nhw'n diddori yn fawr iawn yn y defyd Texel hefyd. Mae'r genod wedi bod wrth i bodd. Mae'r het i ffwrdd ag i bag gyfeiriad eiffen yn y Pencampwriaeth. Mae'n ein i aros. Gair bach gyda'r stiward cyn dangos i ni. Pwy sy'n mynd â hi? Yr ebol, dwi'n meddwl, falle. Ti'n meddwl? Der ni gael gweld. I bag gyfeiriad eiffen. Yr ebol sydd yn mynd â hi. Brampton Ray Royal. Wel, 1-1. Un yr un. I ti a fi. Heledd Cynwal. A'r gil-wobr yn mynd i'r eboles. A dyma ni felly. Ein beirniad Mr Reid wedi gwneud ei benderfyniad. So a judge, Mr Huw Reid, has made a decision. Brampton Ray Royal, dy bechnogaeth Nicole Weyman a Will Perrins yn mynd ar Pencampwriaeth.
Welsh Ponies Fair 2023. A'r gil-wobr yn mynd i labels Lady Penelope. The winner of the first class here this morning, the colt foal, number 2415, Brampton Ray Royale. Property of Nicole Wayman and shown here today by Will Perrins. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. A'n ennill y Pencampwriaeth gyda y ciw glwyw Brampton Ray Royale. A pleser yn ei gweld, delydd prawn o Llywodraeth Cymru yn y cylch I gyflwyno Pencampwriaeth. We welcome delydd prawn on behalf of Welsh Government to present the championship. Ac yn derbyn y gil, felly mae enillydd y dosbarth ar gyfer cywio benyw neu adfeich. So, in reserve, we have the winner of filly o gelding full class, number 2422, Declan Davies with labels Lady Penelope. Llongyfarchiadau mawr iawn I chitha hefyd. Well, Will, we're emulating what the foal's mother did quite some time ago. Yeah, his dreams come true, to be honest. Best feeling ever. It's what we all strive to achieve. And of course, the young stallion that the foal's by has been really successful for you as well. Yeah, I've had a lot of fun with the stallion that he's by and the mare. Both of them are good fun to show. Really enjoyable, and that's what it's all about, isn't it? Well, I hope the drinks are under coal now this afternoon. Yeah, I do too. Congratulations to you both. Thank you very much. Thank you. Eiliad hyfryd I Will Perrins yn cael cyfle I ddangos Brampton Ray Royale ar ei ore. Yn ennill Pencampwriaeth yr adran ec. Unwaith eto. Eiliad hyfryd I Will Perrins yn cael cyfle I ddangos Brampton Ray Royale ar ei ore. Yn ennill Pencampwriaeth yr adran ec. A newyddion gwych I swydd Efrog.